Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. Bon dia bon dia Amerigo Today awe chasabra pa ku bo stan den bosan programa un mihó Kòrsou ta posibel semper un mihó Kòrsou ta posibel pero no ke gobièrnu ku tin aktualmente ke un mihó Kòrsou ta posibel no ke gobièrnu ke gobièrnu aki ta imposibel kosnan ta bai di malu en peor Guatemala pa Guatapior. Increibel kico ta sucediendo ultimo dianan aki, anto cu e gobierno aki ta morto na soño anto awe nan ta papia cu nan ta haña boycott door di ambtenaarnan. Nan ta haña cu e ambtenaarnan no ta traha suficiente, e ambtenaarnan ta tene tur cos atras. Prome ta Gerrit Schotte, awor ta ambtenaar. Nan yama e ambtenaarnan tur sinberguensa pasobra nan no ke participa den Den e e algemene ziektekostenverzekering. Bo por makina bo ora ku nan disidí ku nan ta bai hasi otro kos, awo ta ámtenar ta stroba nan. N ta nan mes. Nunka un ta mes. Nan ta esunnan perfekto, nan sa mihó, pero awo kita otro hende ta stroba nan. Ma no es semper no. Pero un mihó Kòrsou ta posibel. Nògmals un bon dia, un felis dia, un felis djasabra. Un saludo pa tur mi hendenan na Lagun ei. Hey, Lagun ei, kon kos ta? Kon ta ku bo sta ei? Tur hende ta bon ei? Ah, dushi no? Nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei. Un saludo pa bosan tur. Spera bosan tin un dia masha fruktífero, agradabel pa bo awe na Lagun. Tambe naturalmente tur hendenan di Soto, Banda Bou en general, Pek Pisas. Kon kos ta? Tur kos ta bon? Kon ta kendenan pa bo awe, Pek? Tambe un bon saludo na hendenan di Boca Samí, na mi cuminda tur mi hendenan di Boca Samí, Yacinte, como a bay? Amo un saludo pa tur nos hendenan, manera boso nan dici di banda riba, eh, ta hopi nan ta. Con cos ta? Con cos ta? Tur cos ta bon? Awe nos tin un djasabra masha bon weer, biento ta supla fresco, e weer aki mester keda stinki henter dia. Pero manera boso ta mira aki, nos ta awe atrobe ku un programa full, un programa yen di kos. Kòrda ku nos lòtnan ta ei. Ey, bon dia, kon kos ta? Ya bo stan yega, no? Nèt mi ta bay kòrda tur nos oyentenan tokante di lòtnan. Ya hende nan ta yega aki, nan ta kumprando lòt aki nanan. E lòtnan ta ei, manera boso sa, nos ta ei awe te diesosor pasa, bo stan kumpra boso lòtnan, pasa paden, ah no, kon ta, kon a bai? Tur kos ta bon? Great, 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 great. Feliz, feliz djasaba bo san tambe. Asina kende nan ta bin kaba oyentenan. Sin nos bisa nan nada ya nan ta drenta pa kumpra nan lot. Pasobra e biaha aki ta dos oportunidat bo tin ku dies euro. Kosnan ta kana manera zeta aki nan. Pero lami hasi e duna tur kaminda ku bo stan por haña nos posibel ku ta hasi programa aki ku bo stan por skucha i i volg nos naturalmente. Na mi menshoná Na kuminsamentu un selular sms na sinku djes ocho, 24 58, BBM pin di MFK ta 26 sinku, FB unu shete B 26 sinku, F di Bernard B F di Frederik B di Bernard djeshete B. Nos email adres ta info at mfk punt an. Por sigui nos via live via kanal di MFK, Ustream ta ustream dot tv slash channel Schotte Gerrit. Nos Twitter account, nos Twitter account bo ta hañ'é at Gerrit Schotte. Facebook, nos Facebook GS ta facebook punt com slash Schotte Gerrit. Facebook di MFK tambe bo ta haña facebook punt com slash Movimento Futuro Kòrsou, un palabra ya. Nos Instagram, Instagram at Gerrit Schotte. Programa ta wòrdu di upload via YouTube òf via Soundcloud, www.youtube.com anto bo ta tik Gerrit Schotte den dje. E programa ta lo ta online e dia despues den oranan di mèrdia pa repetishon digital. Sí, dus esei ta kaminda ku bosan por sigui nos programa. Awe nos tin un andanada di informashon pa bosnan, pero promé ku mi bai ku informashon riba petishon hopi hende a puntra mi pa mi pasa bia pasá e pida kaminda ku m'a bisa ku ora no tin argumento ta bai over na gañamentu i nos a kita e e presidente di parlamento aki Blo su nubo bo bisa kaminda en por a argumentá a base di kua reglamento i òrdu e kosnan ta sosodé kon e tin ku tuma desishon a base di nos Staatsregeling i reglamento i òrdu. Paso den artíkulo ta p'esei AOM a bin ku e e reglamento van orde, so ora hende papia, hende tin ku papia, bo tin ku mustra. Anto ami ta bin ku e reglamento van orde, anto awe mi ta indiká den e reglamento van orde ta kon e kos ta. Pa pa bosan tambe komprendé, pasobra ta fásil bo kana papia afó, today ta papia sprookje, e koko today ta papia der bèrdat, el a ninga, el a hasi kiko. No, reglamento van orde ta papia un palabra kla. I bo mester les'é pa bo komprendé. Awor si bo ta komprendé, bo mester bisa ku bo no ta komprendé e reglamento van orde. Pero no bisa ta otro hende ta robes, mientras tanto ku abo ku ta sintá einan pa apliká e reglamento di òrdu no sa de ke se trata. Anto ta p'esei nos t'ei pa nos duna bosnan ku ta na kas ei pa saka bosnan for e konfushon, pasobra asina ke ta konfundí bo naturalmente, pero ami ta duna e kos manera ta, mi ta les'é, anto desnos mi ta vertal'é tambe, anto e ora ei abo ta saka bo konklushon ku ta ta mi ta gaña. Ta mi ta papia ku su bes òf ta e ku ta sinta ei ku ta skibi den su koranta òf tur kuminda ke bai bai skibi e e verhal nèt kontrali? Anto kier sa ku hende ta sigui loke ku bo bisa? No, loke ku ta skibi bo tin ku zòri tene bo na dje. I abo, artíkulo shete ta bisa abo promé ku abo tin ku zòrg pa e kos e sosodé. Pasobra akinan, si nos kohe artíkulo shete, anto nan ta bisa enanan, p'esei mi ta bai kuné mesora, e ta bisa kinan, De taak van de voorzitter, tarea di e presidente. A. Het leiden en van de werkzaamheden van de Staten met inachtneming van dit reglement. A. Dirigí e e parlamento ku e reglamento aki den bo man. E reglamento aki ta esun basis ku bo tin ku bai fer riba dje, van dit reglement. Het naleven en doen naleven van reglement van orde. Dus ik meen bo tin ku zorg di atendé ku e reglamento di orde, anto bo tin ku zorg pa esei wòrdu apliká tambe den parlamento. Het handhaven van orde tijdens de vergadering van de Staten, tene ordu, tene liña den Staten. Het verlenen van woord, tene ki ta e mester duna palabra, e. Oké, het zorg dragen voor het juiste stellen van punten waarover de Staten moeten besluiten. Te mester zorg pa henter agenda, tur lokual ku ta bai bini, ku nan ta bon, korekto, kaminda Parlamento por disidí riba dje. Het vaststellen van uitslag van de gehouden stemmingen, ke mene ora e tene kualke un voorstel van orde of kualke un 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 stemming of e bai nos bai stem riba un voorstel of loke sea, e ta bisa kon e stem a sali ku el a wòrdu aprobá si of no of ku el a bai dor si of no. Het ten uitvoer leggen van alle Staten genomen besluiten. Ke mende tur desishon ku Staten tuma, e ta zòrg pa nan wòrdu ehekutá. E tin ku zòrg pa nan. Het schorsen van beraadslagingen e por stòp e deliberashonnan. Naturalmente no manera e aña ta bon, tin regla pa hasié tambe. Anto het vertegenwoordigen van Staten naar buiten, te ta representá Parlamento afó. Eseinan ta tarea Tareanan ta di e presidente. Awor, si bo lesa tur e tareanan aki, el a kumpli ku nan bia pasá dia dje kos di mi? Bo sta un beki bo santo bai wak, wak el a kumpli ku nan. Pasobra ta reglamentu. Anto ami ta bis'é, ta reglamentu i òrdu ta duna mi e derechi. Konforme nos reglamentu i òrdu. Anto e por bisa mi no, pasobra ta esei reglamentu i òrdu ta papia di dje. Ta p'esei mas aki ta rato nos ta bai, nos ta bolbe pasa e kos paso petishonnan a drenta masha. Danki pa e petishonnan ku boso a boso a yama mi, manda sms, manda mail, pidi mi today ripití e kos un bes mas, paso awor nos ta komprendé ta kiko ta pasando. Paso ta fásil pa hende papia, pero den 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 wèrkelijkheid, den presensia, ora bo mira e video, bo mira e kosnan, bo ta bin sa, hey, ta henteramente un otro historia ta tin. Ya, anto ta p'esei nos ta akinan, pa nos komplasé pa abo ku ke skucha e kos un biaha mas, abo ku no a skuch'é bon un biaha pasá, i abo ku ke bole por ntendé, nos gustosamente nos ta kumpli. Ta bosnan ta nos pueblo, ta bosnan mester haña informashon, ta bosnan tin ku saka bosnan konklushon, i nos ta but'é, pasobra nos tin nada di pèrdè, nos abri man, laga e kos, laga bo mira pa bo mes trèk bo huisio, anto bo ta bin sa e ora ei ta ken tin rason. I ora ami ta pleita ku ami sa ku mi no tin rason, ami ta promé ku ta back off i pidi esun sorry, ami a interpretá e kos robes, mi ta willing pa trèk mi palabranan terug. Pero no ora mi sa mi tin rason, anto abo ta bin hasi manera ta ami n'konosé regla, ami n'sa ki mi ta papia, un ta ami ta robes pa drechi, ami a ninga, etcetera, etcetera. E kos ei no ta korekto. Eseinan si mi n'ta tuma di nun hende. Ya, mi t'ei den parlamento, mi ta duna rèspèt, mi ta eksigí rèspèt bèk tòg? Ta rèspèt mi ta eksigí! Eksigí mi ta eksigí rèspèt. Ami ta representante di pueblo mi ta, ta pueblo a skohe mi den, mi ta papia na nòmber di pueblo. Anto abo ku ta einan bo tambe ta respetá mi tòg? Bon por hasi manera ku ami no ta konta ei den, hasi manera ku ta abo ta disidí paso bo santa mayoria, Paso bo ta mayoria no, abo no ta disidí. Paso mi ta bai draai e promé tape pa bo tende kiko el a bisa ora el a sinta. Anto esei ta importante pa bi e bin te pa bosan skucha kiko e ta bisa ora el a bin sinta. Dus mi ta bai over na e promé tape kaminda mi ta draai pa bo skucha kiko el a bisa. Bon, mi ta bai draai e promé tape. Skucha bon kiko e ta bisa. Promé ku nos kontinuá ku e reunion aki, mi kier a gradisí miembronan pa e konfiansa ku a duna mi pa komo presidente nobo dirigí e Instituto Legislativo di Kòrsou. Ta mi opinion ku nos Parlamento mester ta un plataforma ku ta respetá tur gremio di nos komunidat. Esei ta nifiká ku mi maneho ta dirigí Pa nos Parlamento ta karakterisá pa un demokrasia bibu, kaminda tur miembro ta haña tur ora oportunidat amplio pa bosifirá nan punto di bista riba tur sorto di tópiko ku ta rekardá interes di Kòrsou. Ta nifiká tambe ku nos Parlamento lo ta karakterisá komo un órgano ku ta skucha, ku tin ohido pa opinion di grupo i organisashonnan den nos komunidat ku ta representá interes di diferente gremio. Tur esaki mester tuma lugá den kuadro di nos reglamento di òrdu. Distinguido miembronan, Kòrsou ta pasando den un periodo difísil. Pa remediá e situashon aki mester di trabou duru, determinashon, kreatividat i diligensia. Di un banda esaki ta rekerí un parlamento krítiko ku ta vigilá pa gobièrnu hiba un maneha bon i balansá. Di otro banda e ta rekerí un parlamento efisiente ku ta fasilitá e proseso pa ku gobièrnu por tuma desishonnan rápido i efisiente pa asina komo pais nos por tuma e akshonnan ku ta nesesario pa bòltu e situashon aktual pa un situashon ku ta digno pa tur yu di Kòrsou. Pa realisá esaki, mi ta konta ku kooperashon di tur miembro i otro funshonario di Parlamento. Ta un deber ku kada di nos tin pa ku pais Kòrsou. Oke, pues nan skucha? Tende dia el a bira na aña 2012, kiko e ta papia? Ku ta un plataforma ku ta respetá tur gremio, parlamento. Inklusivo ami, mi ta den e plataforma ei ta. Demokrasia bibu! Te ta bisa. Un ta mi ta bisa, boso a skuch'é? Kaminda duna oportunidat amplio pa tur miembro di parlamento riba tur sorto di tópiko. Anto akinan bo ta kita Mi oportunidat úniko ku mi tin pa mi papia, bo ke kit'é fe mi? Anto e ta un parlamento ku ta skucha. Abo no ta skucha. So ora mi ta bisa bo, bo tin ku skucha mi promé pa despues bo por interumpí. Bo no ta skucha. Bo ta bo ta bo ta kòrta. Bo ta interumpiendo. Anto ku parlamento ta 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 representá diferente gremio. Klaro ta nos tur no ta mesun kos tòg. Diferente partido nos ta, diferente gremio nos ta representá. Anto e kos importante e ta hasi esaki konforme reglamento i òrdu. Klaro ta konforme reglamento i òrdu bo mester dirigí un parlamento. Bon pa hasié manera ta un kouchi boulo nos tin aki den. Òf ta un kouchi palomba ta drenta sali manera bo ta haña ta bon. Un ta asina ta ta dirigí un parlamento. Anto e koi ta kos un ta kos ku ami mester bisa bo ta kos ku bo mester sa. Ora bo ta presidente bo mester konosé bo reglanan tòg. Awel, anto e ora ei, ora bo a hasi asina ei, anto den, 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 den werkelijkheid, bo ta hasi otro, mi tin ku rekordá bo ku bo ta fayando ku reglamento i òrdu. Anto ta esei mi a hasi. Ta p'esei awor aki mi ke bai over riba e pida kaminda ku ora mi ta den parlamento, Mira kon e ta trata mi, mi ta mi ta mustra ami promé, pero e e pida ku mi ta mustra aki no, ta ora el a kabi pasa tur esunnan di dje promé. Ora el a duna tur esunnan di dje tur sorto di oportunidat pa nan papia kuantu kuné, hasi ki nan ke. Anto ora yega mi beurt, ami komo último ku ami tin sin man pa mi tambe por hiba palabra den parlamento, pasobra mi tambe tin derechi Konforme artíkulo shete dos, konforme artíkulo shete un mi ta pidi palabra, anto e ta bisa den e e e e e taak van de voorzitter, e e tareanan di e presidente, het verlenen van een woord. Dei na dei. Mi pidi palabra, bo tin ku duna e palabra. Ta kon abo ta hasi manera ami no tin derechi haña palabra? E ta fout tòg, e ta e ta kuadra. Ta p'esei m'a bis'é, m'a reklam'é einan mesora ku mi tambe tin derechi. Ora mi tin derechi, bo tin ku duna mi palabra ora mi puntra puntra palabra. Pasobra mi ta puntra, mi ta hinsa mi man. Ora mi beurt yega, bo tin ku duna mi palabra. Bo por ta bai hasi otro òf bo ta bisa mi, no, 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 awoki no, awoki no. Ta ki e style ei? Ta ki e style ei ta? Ta asina bo ta dirigí parlamento? Ta ku representante di pueblo bo ta bezig kuné aki meneer. Ku representante di pueblo ku lo wòrdu eskohí. Anto bo no ta mas ku tur. Bo ta un di 21. Bo ta primus inter pares. Sa ke esei ke bendi? Pa bo san koyentes tambe. Primus inter pares ta bo ta un di e 21 nan. Bo no ta mas ku e otro 21 nan. Bo no ta manda riba e otro bintiunnan. Bo no ta disidí riba e otro bintiunnan. Ta p'esei ta buta reglamentu. Pa abo tambe tene bo na reglamentu. Bon, porke ku abo ta duna bo koalishon hasi i deshasí manera ta bon, anto ora yega na oposishon bo ke kòrta nan. Bo ke bin buta no, akinan ta asina ke ta bai. Si e ta bai asin ki pa ami, e ta bai asina pa nan tambe. No pa mi so, pa nan tambe. Anto skucha bo kon e ta trata un miembro di parlamento ora su beurt a yega. Skucha. Mi ke pidi pa wak nos por sende e lus bek pa nos habri e prome tanda. Vraagpunt. Kiko vraagpunt ta, meneer? Señor Presidente, akinan nos a haña básicamente dos presentacion di con tur cos ta malu, basá riba experiencia. No a bin masha sugerencia dilanti con lo por mehorá. Anto mirando den sala cu nos tin representante di gobierno akinan, lo mi kier a puntra prome, I wak si lo por yega na un punto di òrdu kaminda nos ta laga gobièrnu tambe bini ku un reakshon. Aki den hopi akusashon den parti di gobièrnu hasta m'a tende di un dje presentadónan ku ta insinuá ku lokual ta pasa pa ku e konsehonan ta basá riba opinion personal di e ámtenarnan. Kiko bo voorstel ta precies? Mi voorstel ta. Bo sa tende? E meneer ke pidi un vraagpunt ta ta miembro di su partido, su coalicion. E ta pidi un vraagpunt, e ta papia un cos hunto un vraagpunt, anto despues e ta puntra e cos ta ke cos aki ta, ta un voorstel van orde? Bo ta komprendé ki big man? Ke meni man kere ta vraagpunt e ta. Anto abo mes ta kambi'é na voorstel van orde. Ta asina ta manera di atendé den parlamento? Esei ta handschoen i felpa. Pasobra abo ta kambia un lokual ku un miembro a pidi, abo ta kambi'é na mitar kaminda. Bo ta kambi'é. Awor bo ta hasié voorstel van orde. Anto mientrastanto el a pidi bo un vraagpunt. Ta kiko e ta? Ta kiko e ta? Ta asina bo ta maneha un parlamento? Ta asina tin ku maneha un parlamento? Ta regla tin. Anto e regla, ta p'esei mi ta bin awor pa bosan, pa mi bisa usa bosan tokante regla. Anto ora nos papia di regla no, nan ta bisa bo kinanan na artíkulo 72. Anto e ta bisa bo asina aki, De volgorde van de sprekers kan verbroken worden wanneer een lid het woord voert, het woord vraagt over een persoonlijk feit om een voorstel van orde te doen betreffende het in belang het in behandeling zijnde onderwerp of het stellen van een vraagpunt. Ke men di, de volgorde van spreken, ke men di, ora e e un hende kabi papia, bo por intervení einanan komo miembro di parlamento, anto pidi palabra pa bo hasi un persoonlijk feit, pa bo hasi un voorstel van orde of pa bo hasi un vraagpunt. E meneer a pidi un vraagpunt, en pudi voorstel van orde? Awor abo ta cambiando un voorstel van orde. Ta p'esei mi a trece e e reglamento kinanan, pa mi splica ta con e cos ta, anto p'e e no bin bisa cu ta otro, pasobra ta facil bo bisa pa otro, pero e no ta bisa nada den su carta y nunca mi no ke papia di bisa, no, meneer Tudea faya cu articulo tal, reglamento tal, articulo tal. No, ami si a bis'é den cua articulo meneer faya. Anto e por a contradici nan te awe. Akinan mi ta mustra unu, articulo 72. Un meneer a pidi un vraagpunt, ta un vraagpunt e mester bisa bo. Bo mester a puntr'é, Kiko e vraagpunt ta? Bo bisa ami, bo ta puntra promé kiko ta e vraagpunt, anto despues si si e ta haña ku ta asina ei, bo ta haña palabra. No andersom. Dikon awoki si e ta andersom? Dikon awoki si e ta andersom? Dikon awoki e ta papia? En pidi un voorstel van orde, abo ta kambi'é, anto esei si bo ta laga bai. Bo ta comprende cu ta bo ta bo ta foutief, bo ta fout bezig, meneer de voorzitter. E reglamentonan cu bo mester sa nan, bo mester sa con bo ta aplica nan. Mi ta laga bo bole scucha un otro con e ta haci awo. Anto anto e ora ey bo san ta haña sa con e ta coge tur tur cos bo ta un otro manera. Wak esaki con e ta haci awo. Señor Davelaar. Voorzitter, mi ta di opinion cu mester laga e minister bay cas, bay su kantoor. Esey mi ta di opinion. Dicon? Pasobra mi ta kere un hearing den Parlamento caminda caminda gruponan den nos comunidad ta bin duna nan opinion ta masha importante pa nos scucha di nan, sa kico ta biba, ki ta nan experiencia. Pero ta dos cos riba dos nivel diferente. Tene un hearing caminda nos a scucha gruponan den nos comunidad trece nan experiencianan, anto otro delibera cu minister riba e diferente puntonan problematico cu EOP ta presenta awo aki pa desaroyo economico social den nos comunidad. Anto mi ta kere nos lo haci un bon. Diskeite cosnan aki foe otro. Yama e minister na un otro okashon pa asina deliberá kuné riba e lei EOP, riba e parti di evaluashon i e diferente puntonan ku tin. Bo a mira? El a sera e mic. Awor, wak ki ta pasa despues ke el a kaba e sera e mic. Wak ki ta pasa ke el a, ki ta pasa despues ke el a kaba e sera e mic. Wak ki ta pasa aki. Señor Presidente, ami ta dispuesto pa trek in e. Aba, anto e ora ei e ta e ta sera e mic, anto despues e ta puntr'ele ta kiko e kos ki ta. Un proposicion di orde ta? Esaki ta. E puntonan ku tin. Esaki ta un proposicion di orde ta? Korekto, korekto, voorzitter. Esaki ta mi proposicion di orde pasobra mi ta kere. Bo mira? Na final e meneer a kai papia, awo bo ta voorzitter, wo bo ta bai puntr'é kiko e kos aki ta, e kos aki ta un voorstel van orde? Ma kere ta na kuminsamentu bo tin ku e tin ku bisa bo ku ta un vraagpunt e ta, ku ta un voorstel van orde òf ta un persoonlijk feit. Bo a mira kon e ta trata su koalishon? Ah? Awo, nan tin maki papia vrij uit, anto e meneer no duna niun pregunta, el a bisa su opinion, el a bisa esaki ta mi opinion. Segun mi opinion, e minister mester bai kaso. Den artíkulo shete dos nos no papia di opinion, nos ta papia di un persoonlijk feit, un voorstel van orde of un vraagpunt. Ate ta desviando, ate ta desviando de de reglamento, bo no ta bisa nada. Bo no ta bisa nada. Boso ta comprende ki mi men? Anto ora di mi, un bek boso a tende di mi, bo ta mira con e ta interumpi mi mientras tanto mi ta papia. E ta interumpi esaki na bisa nan ta kiko e cos ta, kiko e e co ku bo ta puntra ta, ko ku ta vraag punt. Al contrario, e ta puntra nan En bes di nan bis'é ke ta, awor e ta puntra nan ke kos aki ta un voorstel van orde ta, òf ta un vraagpunt, òf un a bisa ta vraagpunt, anto e ta kambi'é e kos aki ta un voorstel van orde anto. Anto esei ta bisa sí. Anto esaki tambe ta puntra, esaki ta un voorstel van orde, e ta bisa bo korekto. Pero dikon bo puntr'é promé? Un ta bo, un ta asina bo ta bisa e kos ta anto no kontrali? Asina bo ta bisa, No, bo tin, bo, bo ta hisa bo man, bo ta pidi, anto ami ta wak. Ora mi duna palabra, bo ta bisa mi ke ta, anto e ora ei mi duna palabra. Pero no andersom. Pero akinan si e ta andersom. Bo sa no komprende? Akinan si e ta andersom. Pasobra e bisa bo ke ke, e bisa bo ku ta forsá, e bisa bo nada. El a duna bo su opinion, anto ora el a kaba sera su mic, anto awor abo ta puntr'é, e koki ta un voorstel van orde? Ta asina bo ta atendé ku parlamento, representante di pueblo? Awor mi ta laga boso atendé un otro mas di e mesun koalishon. Kon e ta lag'é bai? Tende atrobe. Señor Rosario. Señor Presidente, ami ta dispuesto pa trek in e proposicion di mi cu ta pidi pa awor aki Minister papia. Anto mañan nos lo manda un carta pa Señor Presidente caminda nos ta ban pidi hearing. Awor e ta bay trek in su voorstel, mientras tanto ta vraagpunt el a pidi. El a pidi un vraagpunt, awor e ta bisa e ta trek in su voorstel van orde, ma kere ta vraagpunt e ta. Ku el a bisa e punto ku promé el bisa ke ke vraagpunt ta, anto ora ora papia ta bisa no el a kambia na voorstel van orde, awor e meneer ku el a pidi vraagpunt ta bisa mi ta trekken no mi vraagpunt sino mi voorstel van orde. Ai no. Ma kere bo tin ku puntra kiko e kos ta. Pa e bisa mi ta bai trekken mi voorstel bisa bo no aki nan no. Bo ta komprendé? No, pero ate e e e awor e ta bis'é e ta trekken su vraagpunt, su voorstel van orde. Ai no, have a heart hom. E kos aki ta inkreibel hom. Inkreibel. Awor mi ta laga boso tende un otro. Anto bo mira e ta e ta papia nèchi ku nan, señor Rosaria, señor Davelaar, tende, tur hende ta yama meneer, señor. Anto ora di mi, kiko e ta? Tende kon e ta papia ora di mi ku mi persona, representante di pueblo. Anto bo ta bin bisa mi ku ku un ta bèrdat ta otro kos ta sprookjes? Awor bo sa ta tende ki ta sprookjes. Mi ta konfuso pasobra mi no tabata konsiente, anto ta un kos hopi straño ku sa pasa mi ku mi no ta konsiente, ku nos a bin un hearing. E invitashon ta papia kla pa duna splikashon i e promé vraagpunt ku a bini. Señor Sulvaran. Juist. Bo tende ki meneer ta bisa? E ta konfuso pasobra e ta bin un hearing. Reglamento di òrdu, artíkulo shete atrobe. Manera mi ta bisa bosnan. Ke e voorzitter mester hasi? Het zorg dragen voor het juist stellen van punten waarover de Staten moeten besluiten. Ja, het zorg stellen, het, het zorg stellen voor het zorg stellen voor het juist het, het zorg dragen voor het juist stellen van punten waarover de Staten moeten besluiten. Ta e mester la zorg pa locual cu nos e papia di dje. Awor e meneer di bisa E ta konfuso. Paso e ta tende di un hearing. Anto un ta esei nan a puntra. Ke men di e henter e e mester a zòrg pa e parlamento tin un dokumento korekto na òrdu pa nos por deliberá riba dje, e ta bruá den nan mesun koalishon. Anto e ora e minister e minister ta bisa, anto e ora mi promé vraagpunt ta bira ke men ora el a bis'é ku e tin hearing ku tur e kone ke mi ta tendé ta koriger'é ni bis'é nada. El a lag'é papia, anto awor no mester bin ku su vraagpunt, su promé vraagpunt. Anto el a bin ku dos, tres vraagpunt. Anto aki den ta papia van een vraagpunt, één. Straño tòg? Anto ta asina e ta trata nan. Tende na un otro aki, kiko ta laga e otro tambe hasi? Punt ku a bini. Señor Sulvaran. Danki señor presidente. Segun mi e oproep mester a bin den dos punto. A kombiná e dos kosnan huntu. Ke e oproep ta mustra manera e grupo ta bin duna nan eksperensia, e manera sinta huntu ku nan. Anto segun mi mester a bin punto uno e grupo ta duna su eksperensia, punto dos bo ta bai riba zonifikashon ku e minister. Kon e ta bis'ele ku e kos ku el a bin ku el a buta p'e di ei, e ta robes, e ta malu. Segun e mester a bin dos punto di agenda. Atrobe e ta mustr'é riba e fayo di artíkulo shete. Ku e mester a zòrg pa e kos ei pa nos por a deliberá riba e kos ku el a buta ei. El a buta un kos tur bruá ku nan ku nan mes a brua. Anto awor ki nan mes a sinta ta koriger, esaki ta bisa e ta tur konfuso, el a kere el a tene di hearing, esaki a bisa no, ta dos dos agenda punt, ta ta vraagpunt. Anto pa kolmo, manera bo esnan tende awor ki e ta laga señor Sulvaran papia, anto e ta bin bisa mi, mi por haña palabra pasobra mi ta riba sprekerslijst. Ma kabe lesa artíkulo shete dos bo stan, un ta papia nada di sprekerslijst. Awor si mi ta riba sprekerslijst di komo ta laga Sulvaran si papia ku un tampoko ta riba sprekerslijst? Nos no ta ni den sprekersronde. Esei ta e problema di un hende ku no ta komprondé un kos, anto e ke bin hunga grandi, anto but'é riba papel, lubidá ku e ta kondená su mes pasobra lokual ku ta skibí riba papel bo no por veeg mas. Anto riba papel e ta bisa mi, mi ta riba sprekersronde, ta un kos, ta un kos, promé bes den mi bida mi a tende un kos asina aki. Ya, anto ban wak awo kiko e ta bisa pa un otro ke lo duna un chèns di papia atrobe. Konhunto. Señor Cijntje. Danki, señor presidente. Señor presidente, mi ta kere diskushon aki de facto mal verwachti si, pasobra e invitashon ku nos a manda tabata hopi kla. Nos a manda invitá. Pa den e invitashon ku nan manda, el a ferwagt un diskushon. Ke ruman, te ainda ni ami no a papia ainda, ta nan ku nan so. Nan ku nan so. E ta bisa ku e invitashon, el a ferwagt e diskushon aki na nan, den nan ku nan. Pasobra e invitashon ki di ku nan a traha tabata kla. E mester a zòrg pa e kos ei bai wòrdu hasi manera nan a puntr'é ku e ta bisa tambe. Aki rato mi ta laga boso entendé. Ha? Awor, boso ta komprendé kon e ta hasi anto? Awor ta yega ku meni nan a kaba diskutí nan ku nan. Nan a kaba diskutí nan ku nan. Awor ta yega mi bèrt. Dus, awor ki nan nan tur a papia kaba. Dos be, La Rosaria papia, Senchi tambe papia dos be. Awor ta yega mi bèrt pa ami hasi un pregunta. Wak kon e ta tratá ami awor, representante di pueblo. Mi ta reunada e reunion y despues di un schorsing cortico cu algun deliberacion mi ta bin cu e mesun proposicion, esta nos a haya e presentacion di dos presentador aki den, nos ta duna tur miembro di Parlamento un chens pa den maximal dies minuut haci pregunta Na e grupo aki despues ta retira e grupo, ta laga gobierno sinta y tur hende por haci dies minuut tempo pregunta na e minister. Tin e sosten pa e proposicion aki nos ta den nos ta den den votacion caba. Tin. Para, bo tende? Pasobra ora ta papia ei, m'a insa mi man. Pa mi tambe haci un pregunta. Awor ke ta bisa awoki? No, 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 nos ta den votashon kaba. Ba tende nos ta bai votashon? Awor dikon ami pon ta ku mi e ta papia asina ei? Sin menshoná ni mi nòmber. En por bisa mi, Señor Today nos ta den votashon ku ami. Ta ku mi ta papia asina ei? No, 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 nos ta den votashon kaba. Ki ora nos ta bai votashon? Mi n bisa nada, m'a keda ketu. Bo sa ntende mi no a bisa nada, m'a keda ku mi mansa. Anto wak kon e ta sigui. Ta sosten pa e proposishon aki? Por es proposishon wòrdu aangenomen. Ki manera ta tin? Ok, señor presidente, tin be bo tin ku laga un hende papia. Bo tende? Ken kon e ta rospondé mi? E no yama mi ni, señor Today, bo tin palabra. No. Kiko ta? Ki ta tin? Asina, asina un presidente di parlamento ta trata un miembro di parlamento. Asina, asina onbeskop. Anto bo ta bin bisa ku hende no konosé regla? Mi ta kere abo mester siña desensia kon tin ku papia ku hende. Desensia bo tin ku siña. Bo tin ku yama hende na su nomber. Meskos bo yama tur otronan promé tòg? Nan si bo yama na nan nomber. Anto ami bo ke trata mi manera kiko? Manera kachó? Mi n'ta bo kachó, mi n'ta bo mucha. Bo ta respetá mi, meneer. Bo ta respetá mi den parlamento. Pasobra mi ta sinta pa abo eiden. Mi ta sinta pa pais. Mi ta sinta pa MFK. I bo ta respetá MFK den parlamento. Ta kiko esei ta? Anto bo mester laga bo mester laga boso skucha ta kon e ta trata un hende ku lo wòrdu skohí dor di pueblo. Skucha kon e ta papia. Tin be bo tin ku laga un hende papia pa bo tende pa por per por vota. Kiko punto ta e vraagpunt? Kiko vraagpunt ta? Mi ta na palabra señor presidente to gustosamente mi ke pa bo laga mi kai papia despues bo interumpi mi. Bo tende? Mi kòrda mi ta papiando. Awe ta e tempo kiko ta? Kiko ta vraagpunt kiko? Ba tende bisa e otronan asina ei? Ba tende bisa nan? No toch? Awe dikon ora mi bo ta bin bisa mi ta kiko ta ta vraagpunt ta kiko? P'esei mi bis'é mi ta na palabra. Anto ora mi ta papia bo no ta stroba mi ora mi ta papia, ora mi kabi papia bo ta bin interumpi. Bo no ta papia ora ami ta papia, bo ta laga mi kabe papia promé. Bo sa dikon mi ta bis'é asina ei? Pasó artíkulo shete seis di nos reglamento di orde ta bisa lo siguiente, Geen spreker mag in zijn of haar rede verstoord worden, tenzij hij of zij aan het naleven van het reglement herinnerd moet worden. Mi ta bezig ta papia, bo no tin mag di stroba mi. Bo no tin mag. Inkluso abo ku ta voorzitter. Si mi desviá for di e e reglamento, bo por bisa mi. Pero mi desviá, mi ta bezig ta papiando, bo ta bini ta puntra mi ku ta vraagpunt òf ta kiko ku si ta. Bo no tin derechi, bo ta kontra reglamento. Bo a puntra e otronan ora nan ta papiando asina, bo a hasi asina ku nan? No. Ora dikon bo ta hasié ku mi? Ta ki e style ei ta? Ta bo style bo ta bin hiba den parlamento? Un tin bo style den parlamento. Ta un tin reglamento di ordo. Anto bo a faya awo. Despues ku bo a kaba di faya ku artikulo shete, bo ta faya ku artikulo shete seis tambe. Pasobra bo no ta tin mak di interumpi mi. Mi tin palabra, bo tin ku skucha. Bo ski, bo bisa ora bo kuminsá, parlamento mester skucha. Wene bo tambe. Bo tambe mester skucha. Bo no ta skucha. Bo ta interumpí ora mi ta papiando. Ta koe onbeskòp e koe ta? Anto si awor bo sa si skucha ora mi a bisa el, anto awor ku mi a kaba but'é riba su punto ku bo no tin mag di bo no tin mag di interumpí mi, anto awor e ta bin ku otro kos. Skucha. Kiko punto ta e vraagpunt? Kiko vraagpunt ta? Mi ta na palabra, señor presidente, to gustosamente mi ke pa bo laga mi kai papia despues bo interumpi mi. Señor Todey, Si. Akinanan ora ta hisa dede den e momento aki di e reunion, mi ta pudi pidi bo kiko ta y si ta algo cu por bringa na ordo, bo ta haña palabra y no ta andersom. Ke men kiko punto ta? Kiko punto ta? Bo bini, e ta pidi mi pa mi bisketa, anto e ora e duna mi palabra pa mi por palabra, anto e no ta andersom. Dikon e otronan si e ta ta andersom? Dikon pa e otronan si e tabata andersom? Ha? Ta kon bo ta interpretá bo reglamentu pa ami, ta kon bo ta interpretá bo reglamentu pa otro. Ta asina bo ta interpretá reglamentu? Pa ami otro, anto esun otro nan otro, ta un reglamentu tin pa tur 21, meneer. Anto mesun kos ku bo no a puntra e otronan nada, na final abo ke bisa nan ta kiko e kos mester ta. Anto ami bo tin ku laga mi kabi papia, pasobra ora bo a kuminsá bisa mi ke ta, anto ora mi bisa bo vraagpunt, mi tin ku hisa mi man pa mi un vraagpunt. E bisa mi ke ta, mi tin ku hisa mi man pa mi un vraagpunt. Anto e ora e duna mi vraagpunt, skucha kon e ta sigui. Today, si. Akinanan ora ta hisa dede den e momento aki di e reunion, mi ta pudi pidi bo kiko ta y si ta algo cu por bringa na ordo, bo ta haña palabra y no ta andersom. Ke men kiko e punto ta? Kiko e punto ta, señor Today? Si mi kier haci un vraagpunt, mi tin hisa mi man, señor Kiko e punto ta, señor Si mi kier haci un vraagpunt, mi tin hisa mi man. Bin ke Pas a vraagpunt zomaar. Bin ke vraagpunt. Oké. Anto mi ta pidi bo biaha ora mi ora mi hisa mi man pa hasi un vraagpunt, conforme articulo shete un mi tin derechi, bo tin ku duna mi un vraagpunt. No hasi manera mi no tin derechi riba un vraagpunt. Anto, señor presidente, ora e biaha aki ora mi ke hasi un vraagpunt pasobra mi tambe ke haña aclaracion. Bo mira ei, awor mi ta bis'é, Ora mi pidiu pa mi un vraagpunt, pasobra mi tambe ke haña aklarashon, en ta skucha, e ta sera mi mic. Sera e ta ser'é. Sera e ta sera mi mic. Ya? Anto e ora ei mi ke bai e ora e bisa, si bo sera mi mic, anto ora e kabe sera mi mic, tende ke ta bisa. Bo no tin palabra mas. Mi no tin palabra mas. Ya? Ken el a kita palabra fi mi? Awo, kita para ora e kita pendi palabra. Artíkulo shete shete. Indien een spreker van het onderwerp in beraadslaging afwijkt, wordt hem of haar dit door de voorzitter onder aandacht gebracht en wordt hij of zij tot de behandeling van het onderwerp teruggeroepen. Mi no a kambia, mi desviá. Si mi a desviá, bo tin ku bisa mi un ta riba e kos ei, bo tin ku hasi bo vraagpunt, meneer Today, bo tin ku hasi bo vraagpunt riba e tópiko ku nos tin aktualmente. Bo no a ni skucha mi. Ya? Bo no a trese mi riba e punto. Un fayo a kaba. Artíkulo unu di lid unu di artíkulo shete shete ku e ta faya. Esei ta un fayo a kaba. Wanneer een lid of een genodigde beledigende uitdrukking gebruikt, de orde verstoort, zijn of haar plicht tot geheimhouding schendt of zij het slechts tot het betuigen van instemming aanspoort tot onwettige handelingen, wordt hij of zij door de voorzitter vermaand. In gevallen van belediging, ordeverstoring en aansporing tot onwettige handelingen wordt hij of zij in de gelegenheid gesteld de woorden die tot de waarschuwing aanleiding hebben gegeven terug te nemen. Maakt hij of zij van die gelegenheid gebruik, dan worden de woorden in de notulen van de vergadering niet opgenomen. Tende. Ke men di e ta bisa mi si mi usa palabra insolente, si mi si mi stroba reunion of ku mi ku mi ku mi faya ku mi ku mi tarea di tene sekresia di Staten, Anto of mi ta mi ta hasi kosnan ku ta ilegal, onwettig, ilegal. E presidente ta warschuw bo. Bosnan a tende mi basa papia un palabra insolente, un palabra malu, un palabra ku feesla, m'a desviá? No. M'a, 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 m'a kibra mi sekresia di Staten? No. M'a, m'a hasi kosnan ilegal eiden? No. Mi hasi nada. Bo ta hasié tòg. Ke men ta nifiká ta abo ta un bo ta bo ta faya atrobe ku e artíkulo shete shete un bia mas. Awor ta bira di bisa di siguiente, Wanneer een spreker geen gehoor geeft aan de vermaning van de voorzitter of van de gelegenheid in het vorige lid bedoeld geen gebruik maakt, dan wel voorgaat van het onderwerp af te wijken, beledigende uitdrukkingen te gebruiken, de orde verstoren, zijn of haar plicht tot geheimhouding te schenden, of zij, zij het slechts door de betuiging van instemming. Aan te sporen tot onwettige handelingen kan de voorzitter hem of haar het woord ontnemen en gelasten dat de betreffende passage niet in de notulen worden. Ke meni, mi mester laga un waarschuwing, mi a un waarschuwing. Bo tin ku bole waarschuwing mi di dos be. Anto despues di esei bo por kita palabra for mi. Ki mishi bo ta kita palabra for mi nan? Bo ta bolbe faya ku artíkulo shete shete le tres. Anto awe konsekuensia ta bin. Artíkulo shete ocho tambe ke la faya kuné, Het lid aan wie het woord is ontnomen mag in de vergadering waarin dit plaats heeft niet meer aan de beraadslaging over het in de behandeling zijnde onderwerp deelnemen. Ke men di, si bo kita palabra for un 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 miembro di parlamento, e no tin mag di deliberá mas riba e e tópiko ei. Ke men di bo tin ku sinta ketu henter e reunion, pasobra esei ta e tópiko. Ke men ta perhudiká un hende inhustamente, anto konsientemente ta hasié. Aki bo sa mes ta mira kon e ta kuantu kuantu fayo e ta tin kuné. Pero danki Dios m'a bolbe m'a splika anto mi sa splika na kuantu reglamento i ora el a faya. Artíkulo shete el a faya na artíkulo shete shete un el a faya artíkulo shete dos el a faya na artíkulo shete seis el a faya na artíkulo shete shete el a faya ku artíkulo shete ocho. Sinku artíkulo el a faya kuné. Ta tama duna bo nan tur manera mester ta i ma traduci nan pa bo comprende un ta ami ta bisa ta e reglamento ta papia. Anto bo tin cu tene bo na reglamento, na reglamento bo tin cu tene bo. Bon, danki Dios ma mi ta mi ta spera cu e ta hopi cla awoki pa bosnan i no e no por duda, bosnan me atende, bosnan mes a mire i m'a duna splicacion, m'a lesa locual ta para den reglamento. Un ta ama cana bisa zomar, m'a lese pa tur hende tende. Awor tur hende por trek nan konklushon ku ta abusu, inhustu, anto konsientemente ta hasié. Ta un liña kòrá tin den dje. Anto dia bo a bira voorzitter, ta enteramente otro kos bo ta papia di oportunidat amplio, demokrasia bibu, ku ta skucha, ku ta ku ta respetá gremionan den nos komunidat, reglamento i òrdu. No, ta tin un dje kon ei. Pero pa nos cambia rapidamente riba algun topico dan Dios m'a duna e coy, mi ta spera cu e ta duidelijk pa bo awo, pa no tin un soort di duda. Pasobra ami, ami ta un dje promenan si mi haci un cos robes, mi ta trek mi palabra mesora bek. So ami ta un dje promenan. Mi tabata voorzitter di caminda, m'a faya, mi ta yama e hende en cuestion bis'é, tende aki, sorry, e no ta corecto, Mi disculpa pa tal tal cos, tal tal cos cu lo bay, cu no a bay corecto. Paso hende bo ta bo faya y bo tin cu tene bo na dje. Si bo faya, e corda bo riba e regla, bo dice, no, sorry, bo tin razon, despensa, e e no ta corecto, bo tin razon. No, pero no asina aki, asina aki no. Asi manera ta, bo sa, don sabelo todo, bo sa tur cos. Bo no sa nada, pasobra bo ta faya cu e regla toch. Ora bo ta faya cu e regla como voorzitter, ta prome co cu bo mester haci siña bo reglanan ora bo bira voorzitter. Shownan, pa no sigui lie lie no, bo sa tende awor kiko ta bay pasa, gasolin, gasoil, awa ta bay subi atrobe. Ta kore e gobierno aki ku lo bisa ku nan ta bay zorg pa bienestar, ata gasolin, awa ku gasoil. Bia pasa bo no kore nan di nan a bay e un sen, bo sa kinan ta subi awor aki ku seis shete sen, tur kaminda. Ke meni, en feite, e ta gaña bo bia pasá. Mi ta mi ta baha awa ku gasolin, anto despues e ta subié djaya banda bèk. E ta subié ku seis, shete sèn, shete sèn. Asina ki e e e e gobièrnu ei ki ta masakrá e pueblo aki. E ta bisa un banda ku e ta baha awa ku koriente un luna, E ta beye ku un sèn, anto e otro luna e ta subié ku seis shete sèn. P'e haña su sinku sèn ku e ta kere subié fia bia pasá. Bo ne? Pasobra ora e baye ku sinku seis sèn, ora e baye ku un sèn, ora e subié ku sinku seis sèn, el a gana dòbel mas tantu ku lokual ku e ta. Pasobra straño tòg, gasi un subi. Anto gasi ta bin di mesun petroli ei, di nan nan ta saka gas. Anto te hendenan aki ta papia, bo no ta kòrda dia nan a bin ku e obei, ke e obei riba fruta ku berdura, un lo no tin obei ku tin invoerrechten, bai e supermerkadonan. Bai e supermerkadonan, anto mi ke sa nan papia awor despues un aña ku nan a sinta ku nan a evaluá ku ta asina e kos ta awor. Bai supermerkadonan, tur hende ta sklama, tur hende ta grita. Ta nan so ta bisa no, e kos no a subi. Ta koe kens bosan ta papia efo. Ya, mira ki ta pasando. Ha? Tur kos ta subi den tur kaminda. Tur kaminda tur kos ta subi. Anto awo, aya banda nan un sedreko ke ta mat'é, mat'é ku un kos ku nan ta bai lanta, buta tur hendenan tin ku solisitá di nobo. Gewoon mata Sedreko pa un kontrinkante polítiko. Gewoon mata e e kos e morto morto. Un fundashon. Ta hende ta duele ki bo ta hasi ku hende. Tur hendenan ku tin e den anto bo ta bisa nan ta pèrdè trabou pero nan tin ku solisitá di nobo. Anto bo ta bisa ku esun instituto ki no ta bai akapará tur hendenan. Por ta bo tin ku nan manda un skol, manda un aki, manda un aya. Bo no ta pèrdè bo trabou. Pero e kos ku e tabata hasi bo no ta lag'é hasié mas. Ta otro koba ta manda e hasi. Ai no, e gobièrnu aki ta inkreibel, inkreibel, shownan. Anto nan por bula riba kai abou. Awe nan ta papia di reforma, ku reforma ta esaki, reforma ta esaya. Awe ma tene reforma ta diktadura, reforma ta return on investment. Reforma e asina tantu nòmber no. Nan mes a bisa ku ta reforma ta lokual ku nan mes a bin kuné. Anto nan a sinta ta papia di 28 reforma ku reformanan ku mester tuma lugá. Nan mes ta papia di 28 be nan papia di reforma. Shownan, medidanan ta na kaminda. Kòrda bon, leyesnan a subi kaba. Awoki, bati nan ta bati bo ku sènnan ku lo subi na imigrashon tur kaminda seishen, sheteshen por shento. Bo tende? No lubida ku e kas di bei ku bo tin, e kas ku bo tin ei, e kas ei tin su ekonomische waarde ku e aña ku el a subi. Fin e aña ora bo tende kuantu bo kas ta bal, kuantu bo tin ku paga p'e penshonadonan wara bo san kurpa. E penshonadonan tur dia nan e ta den korant. Penshonadonan a papia ku nan, penshonadonan esaki, penshonadonan esaya. Awor ki nos ta na Fin di aprel te ainda niun reparatiewetgever un aña kaba ku tres luna ku bo sta masakrá hendenan aki. Te awe nada! Nada di reparatiewet! Nada! Nada! Keda bo san ta keda abusá, diskriminá di e penshonado. Ke tu bai e tin ku keda paga. Anto awe bo sta me di koalishon ki bin papia ke penshonado no por bai afó paso en tin un seguro, en tin esaki, en tin esaya. Have a heart amo, have a heart. Anto bo stan ta kuen di tene reunionnan atras, anto bisa ku no ta asina. P'esei nos kada bes ku nan faya awor aki bo stan por Garantisa ku nos a sali na vanguardia di pueblo aki i nada nos ta laga pasa. Anto kòrda mi ta kòrda e fundashonnan, e federashonnan, tur bosnan kòrda bosnan ta tin ta tin un par a manda nan kosnan kaba akinan. Manda bosnan kosnan pa nos, pa nos manda un begeleidende brief pa e gobièrnu, pa e minister konserní, pasobra ami ta deal ku e minister. Anto ekipo e minister ta haña karta ku bosan petishon, anto mes un trato nan tin ku bai duna bosan. FDRS, mes un trato bo nan tin ku haña tambe ku ora nan a duna e fundashon di Malvina Cecilia ku esun ku lo hòrta asiento bai kuné Glen Souveran, mes un trato nan ta duna. Anto un Glen Souveran ku awe ta zòrg pa e, pa su pastechi, Ku su kompinchi, anto su mes un yu ku ta na Omega Skol, en bes di bo dun e duna e mucha ei ku ta su yu mes ku ta ei den, e dun'é un supsidi, duna e skol un supsidi, e skol a pidi ku e skol tambe tin derechi riba dje? No, bo ta ninga e skol, anto bo ta traha un kontra tur lei, kontra tur regla, kontra tur prosedura, bo ta dun'é kuater miyon. Anto ni pa bo mes un sanger bo yu bo no por zorg pa nan haña un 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 subsidi manera debe ser, manera nan a pidi, manera nan tambe tin derechi riba dje, mes koku esun di Fundashon FDRS, Federashon pa Deporte i Responsabilidat Responsabilidat Sosial. I abo ku ta bisa, ta pa e muchanan mi ta hasié, pa e muchanan yòngnan ei, pa nan tambe tin oportunidat. Abo esun ku ta bai skol ei, un ta mucha ta? Esun ku ta bai skol ei, e yu ku ta studia ei, ku ku tambe tin derecho a haña un supsidio, meskos ku tur e otronan a haña. Tur otro skolnan ku ta kai bou e bosnan, ku bosnan sigui duna manera skol, skol di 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 humanista. A taba duna nan sinku miyon pa nan traha skol? A taba duna nan? Bon duna nan sèn? Paso ta den bosnan gremio? Bo ta duna sèn, anto un otro ki bo ta ninga, e otro ki di Omega si bo ta ninga, paso e ta huntu ku bo mas, e bo ta bringa. Fui, hef een hart amo. Ta p'esei reforma mester bin, pasobra ora reforma bino, e kos aki ta kaba. No tin e asuntunan aki mas. Esakinan ta bai pa historia. Reforma! Un mihó Kòrsou ta posibel. No ku e gobièrnu ku tin akinanan. Ta p'esei e firmanan ta keda drenta drenta, aki un par di tempu nan ta bira 40,000. I bo ta kontra reforma? Ta bo choice. Nos a bai pueblo. Nos a bai pueblo bai buska firma seka pueblo. Ma anto riba nos resolushon nos a bisa pueblo ku e tipo di kosnan ki mester stòp ku nan. E bulamentu di kurá, hòrtamentu asientonan ki mester stòp. Riba e resolushon ta pará. Anto e pueblo di ku nos, sí, e kosnan ki mester stòp. Anto ta p'esei e kosnan ki tin ku yega na un fin. Anto e kosnan ki boso ta bringa, naturalmente bo ta kontra. Naturalmente e ta diktadura manera abo ta haña Alex Rosario. So abo tin ku bai buska un 30, 40 mil voto pa bo tambe por bira den reforma aki. Bo no ta haña kabei boto mas òf por paga paso kòrda bo mi ta warda bo ainda pa bo trese bo jaarrekening pa tur hende mira fi unda bo sèn a bin. Ah? Paso aki nan ta pagamentu tin. Anto abo si ta kòrda riba e pagamentu ei. Bai pueblo, bai pueblo, bai buska 40, 50 mil voto kontra reforma. Bai pueblo, bai buska firma no. Hasi manera nos a hasi. Un ta pa pueblo bo ta tra, un ta pueblo ta disidí. Awel nos ta bai pueblo, laga pueblo disidí. Anto pueblo disidí ke ta bai ku reforma. Anto abo ta kontra reforma? Ta bo choice. Bai pueblo. Bai pueblo manera MFK a hasi. Bai pueblo, bai kana den bario. Bai seka e hendenan di pueblo ei, anto laga nan bisa bo reforma ku nan ta bai eens ku e reforma di nos òf esun ku abo ke bin kuné ku ta kontra ku ta diktatura. Bo ta diktatura ta traba resolushon di diktatura i bai den pueblo bai buska. Anto e ora ei nos ta papia. No para pafó bati boka bati bati baki bati bleki pasobra mi ta gana nada ke koi bai pueblo. Anto e ora nos ta wak kuantu or tin. Mi ke hon bosan danki pa awe. Drenta, drenta numa, pasa numa. Ate lòtnan e shownan. E lòtnan t'ei, bosnan bin, nos ta akinan te Jesus or awe mèrdia. Pasa pa bosan tuma bosan lòtnan. Anto, laga nos bisa te un otro okashon. Lo tin muchu mas tantu informashon, boso mi tin mas informashon. Awe mi ta kere m'a clear e kos ei. Un saludo manera m'a bisa pa tur hendenan di na banda Bowe, Lagun, na unda ei kaminda m'a duna un saludo. Un saludo pa bosan tur. Un saludo tambe pa tur hendenan di mi na Hulanda, Alemania, e yu di mi ku shans e ta bezig ta skuchando nos awor aki. Un saludo tambe pa nos lider politiko Gerrit Schotte, pronto rekuperashon, un bek e ta yega Kòrsou bèk. Un pronto rekuperashon anto ku no ku bo ta esei ku nos atrobe pa nos sigui lucha pasobra Kòrsou tin mester di nos paso un mihó Kòrsou ta posibel pero no ku e gobièrnu ku tin akinan. Masha masha danki, pasa un bon dia. Bon weekend, sigui gosa, bai trankil y bo a tende di nos atrobe e te un proximo Un Mihó Kòrsou ta Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou Ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.